Sebelum menonton video ini, klik dulu tombol subscribe dan aktifkan tombol loncengnya dan klik semuanya biar gak ketinggalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama saya di channel Pasti Berhasil. Oke, di video kali ini saya akan memberikan bagaimana cara untuk menggunakan efek suara, yaitu sang sastrawan di TikTok ya, yang ini sedang viral ya. Kalau kemarin kan Wulan, sekarang sang sastrawan yang efek terbaru di TikTok ya. Ini juga lumayan bagus menurut saya ya. Oke, di sini bagaimana cara untuk menggunakan efek suara sang sastrawan di TikTok. Ini sangat lagi viral dan lumayan enak ya efeknya itu. Nah, jadi kalian simak video ini sampai selesai ya untuk cara menggunakan efek suara TikTok di sastrawan ini ya. Nah, di sini kita langsung buka TikToknya. Nah, seperti ini kita buka dulu. Oke, kita tunggu teman-teman. Nah, di sini kalian tinggal buat saja ya, buat videonya apa aja. Nah, di sini saya akan membuat videonya seperti ini. Info pusat mengatakan cuaca hari ini mendung, enaknya ngopi. Nah, seperti ini. Setelah itu kalian klik yaitu bagian checklist ini ya. Nah, jika muncul seperti ini, kalian klik bagian ini yang anak panah ke bawah ya. Lalu kalian edit suara. Nah, di sini langsung muncul yaitu sang sastrawan ya teman-teman. Ada si Jail, si Wulan dan lain-lainnya. Kita pakai yang sang sastrawan. Kita klik sampai 100% ya. Nah, di sini sudah bisa. Kalian tinggal seperti ini, dengarkan. Info pusat mengatakan cuaca hari ini mendung, enak dan kopi. Nah, suaranya bagus banget ya. Kalau coba kita nggak pakai efek suaranya seperti ini. Info pusat mengatakan cuaca hari ini mendung, enak dan kopi. Nah, kalau kita pakai efek suaranya seperti ini. Info pusat mengatakan cuaca hari ini mendung, enak dan kopi. Nah, ini sangat mudah banget ya cara menggunakan efek suara sang sastrawan di TikTok terbaru. Nah, buat kalian yang belum muncul, kalian bisa perbarui TikTok kalian ya. Oke, semoga bermanfaat dan membantu ya. Oke, sampai ketemu di video selanjutnya.